Бӕрӕгбоны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Мадзал сарӕзтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Ӕппӕты фыццаг ӕрбацӕуджытӕн фехъусын кодтой, сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыцы ахуыргӕнджыты нӕмттӕ. Сӕ фылдӕр ныр дӕр ма кусынц скъолаты ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕн не вгъау кӕнынц. Бузныджы ныхӕстимӕ кадджын мадзалмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕй афӕдзмӕ йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдоны дӕр. Стӕй уазджытӕн равдыстой цымыдисаг концерт. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ацы бон у ахсджиаг. Кӕй сӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ сын сӕ куыстӕн аргъ кӕй кӕнынц, уымӕй сты бузныг. Ӕхсызгон мын уыди, афтӕ нӕ кӕй нӕ рох кӕнынц нӕ хицауад. Бузныг нӕ министрадӕн дӕр. Ӕгайтма афтӕ хъӕуы ахуыргӕнджытӕ дӕр нымад ӕрцыдысты. Фыццаг хатт нӕу ацы бӕрӕгбон. Алы аз дӕр ӕй кӕнынц. Рохуаты не сты нӕ ахуыргӕнджытӕ. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ӕз дӕн фыццаг хатт, уымӕн ӕмӕ мӕнӕй дӕсныдӕр ахуыргӕнджытӕ, нӕ разамонджытӕ Скъолайы ӕз цы скъолайы ахуыр кодтон, мӕ нӕ хистӕр ахуыргӕнджытӕ-иу цыдысты, фӕлӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгӕтты рад ӕрхӕццӕ и ӕмӕ абон мах рарвыстой. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кодта, зӕрдӕргъӕвдӕй бирӕ сты кӕй кусынц, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ царды бирӕ ӕууӕлтӕ зондамонджытӕй аразгӕ сты. Раст фӕндагыл бирӕтӕ ӕрмӕстдӕр се руаджы рлӕууынц. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн та Битарты Вячеслав загъта, цӕмӕй сӕ хистӕртӕм кӕсой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕной. Дзӕбӕх ут фыццагдӕр уӕхӕдӕг, уӕ бинонтӕ мӕ цы куыст кӕнут, уымӕй та дарддӕр дӕр уӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, мӕ кӕддӕриддӕр цы кӕстӕртӕ ахуыр кӕнут, йӕ уыдон сӕ зӕрдӕйы куыд дарой, Цы фыдӕбон бакодтат, йӕ уыдон номыл, йӕ уый. Амонджын ут, дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут.